dibatte. Sidukkun jadibot Metkakur tara group-or uddesho guri donation 50,000 tenga, water, pani, lighting, alu. Mane ecche so, binne 26 tarigottun edo so binne so ta porjonto alu dan, ar pani dan. Onek manuj ejon ei pani han, bhante bhikkhu songho ejon pani han, Buddhore pani dan goron. Te aro de alu, jodo jadi Buddho iye agede, dega alu ar lip so hoai de. Burma bonganit sej dinot amar din rahulle Bibek Jyoti Bhanteyo icche ama loge dega owa ei Shwedagon Pagoda bo mujungot. Gurilong, janilong balokkani. Mandalayottun 125 kilometer durot bagan lungode sidinne bel dubong dubong, ei baganan olode World Heritage Site. Idu agedi 10,000-ottun bej soitto elak, ar ikkunu 2,500 soitto sidikke agon, hajar bojore bangi jiye, bujole bohut nosto oye ei se bagan. Lungi lungi. Burma tenga 2,80,000 tenga lagon, 2,80,000 siyot jonne, ikko belunot nol hole 10 jon udon, ibe suribar bekkunottun sedam age, somoy nei. Esenotte lejubo uri der. Amolor dongso stup de. Bagan mane? Bagan mane olode Aniruddha rajar guri tulle bagan ba pagan. Baganot bajarot lammon. He, sandi hi? Ei, jam bai mule bacche. Tobo, tukke lo, iye tukke lo. Tanaka, Tanaka. Tukke lo, iye, tukke lo. Berana, bongana, bajar gorana, ei hamakkai ini thai. Baganot icche mane bajar guribong. Bajar guri pelete iloidi. Rengunot, Rengunot. Baganot je hotelot udibong, se hotelot udibar age ei bajaranot berelli. Ore ba, bohut kichu age, bohut kichu age. Bohut kichu age, iye, so, so. Idiyo pebe, idiyo pebe. Oye, oye, Tanaka, oye ta, oye Tanaka, logoi. Oye, na, na, oye age molom na. Jiyot mujot passe tulo bede. Somoy pano jale tui guribi hi. To goda bajaran iyot agede. Sunglass do hoi kalo pore aro. Oh. Bidejot beraile hamakkai idu dude goro hoda. Hare hare manuj dude tar nei thik, etare iyen neja pore, utare iyen nejede pore, ji puo, pudobo, nadin, pudin, obab nei munuchor. Sotta, sotta, sotta. Magana, magana, magana. He. Sini cotton nai, cotton. Cotton. Ode. Lo, cotton re lo. Cotton, cotton, cotton. Free, free, free. Cotton nahi, buji? Wah, dol lage. Norom, norom, bala hoj, bala hoj, bala hoj. Nei. Kese galak. T-shirt lo puribo, T-shirt, iye T-shirt lo puribo amattun. Ore ba. Nei, bek. Satta, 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 satta. Oh, igun hi, igun hi, igun hi nejadon goda ek budi. Igun hi? Oh. Tanaka, Tanaka, Tanaka. Tanaka, Tanaka. Hi loye, hi loye. 5,000. Hoi, tede hudu bande, tede lobongo. Tede hi, tede lobong, lobong, lobong. Hodok sini. Ode lobong, lobong. Sweet age. Te iyeno tede chocolate na, iyeno tede chocolate na? Iyani oi, tede. Tede chocolate. Rojini. Ar nearar chance bobissote. Bobissot ses. Bhante dagi bajar gora bol dedon di. Pottom dinne baganot sona dulo temple-lo selong redot. Ei bagano nangan Changma bijogot Pagan nangeyo age. Iyen olode 1100 hoite 1300 sotabdir Raja Aniruddho, omotte Poinangi Raja Burma bijogot, te goda Burma-anore unified gojje, mane ekottor gojje sigon sigon rajyoani, ar Theravadi Buddhism-an pogodang gojje, omohodo dole dale. Ei ta amolot ei Burma bijogot emen unnoti oye, hobar noi. Senotte Burma bijogot ekke porak porak nang olode Aniruddho, ba tara honde Aniruddha. Ami hobonge Aniruddho. Buddho jadi ba choito ba hiyong mondir bungile bang pakko de pore, ortat clockwise guri hadabo jidik guri guri, thik sidik guri bangedi guri guri, protti jagat ami sidik guri bangedi guri gujjei. Ei sona dulo hiyonganot icche bungir, sona dulo jadiyo hoi jai pare, ei sona dul. Iyen ek somoy sona dulo loi baneye dul elak. Symbolic ijebe rageyon iyot. Khub puroni tradition iyeni, oi. Te buji, buji ek. Swe Jigon Jedi. Huh? 15,000. It's a Myanmar bright, Muturi bright. Good for you. It's a, yeah, for you. This is cloth. Cloth. This is sand painting. Bajar digile tuki taki oi. Bajar digile tuki taki. Ei de lungi, lungi, lungi age balokkani oi. Uboni lungi ne uboni? Lungi. Lungi hodok, hodok? Yeah, this one 15, one five. O, 1500 tenga. O, 2000 tenga. Sotta age iyot. Yeah, hello, this one. Yeah. Protti hebot Burma bera ele baganan bad no di, ar baganot je oitijjo iye hanaka guli denar siyen hamakkai habore gei. Mileune ekke bebe guli don. Gelle hebot ser manye dare ekkore en manye dare jubiyon. Edare guri dele, indi, indi. De, de, de. Protection, protection, siyan protection. Wah, good, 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 very good. Hi? Je, je, ready, ready. Darao. Tale somane lab gotton, somane lab gotton. Dor dam guri parle lab guri pare oi. He. Bazaror sine nei, bazaror sine nei, tiye tiye bazar, budi budi bazar. Hujje hujje bazar. Oi, oi, lodon, bek urong jara gotton, bek urong jara gotton. Money bag khalle. Piyon, piyon, ini jubu piyon. Puro benne Changmai bhat khai para hat ujjon idu. Burma hana hi bela tonor, tono mudi hi biyo. Siyen hi, iyen hi? Na, na, iyen hi, iyen hi? Na, saro balar. Iyen hamakkai da de de para. Saro bala, bala lo plate. Chutney, chutney siyen. Chutney? Salad. Burmat chondon muot gulona ekkan tradition bana noi, iyen doi balokkani meaning age. Idu mileuno noi, morottune gulon, buroune noi, gabujjeno do gulodon oi. Sigon guroune, buroune, gabujjeune, bekkune gulon tanaka. Icche February major 24 tarik 2024, ami gelle redot lummigidi olode Bagan, Pagano hon je rejjonore Somrat Aniruddha, tara honde Aniruddha. Aniruddhor rajyo olode ei Bagan. Irebudi gangor hukkule age ei puroni ancient city Bagan. Iyen ikko olode World Heritage Site, UNESCO-r World Heritage Site. Idu icche balokkani jinis sebong, balloon sebong, Buddho murtirani sebong balokkani. Ei ancient city Baganot ago hale 10,000-ottun bej mondir, soito, sikkha protisthan elo. Idu Aniruddho je rajabo goda Burma-anore unified gojje, se rajabor halot, se amolot idu poile Theravada Buddhism flourish gojje. Goda 5 din Thailand bere buroi iloi song. Ami Burma thuj digi diye gelle 21 tarik February mas. Ikkunu tidik tidik berer Rangoon sohor sej gujje. Lungi diye aro nol hole so so kilometer durot. Irebudi gango parot Bagan rejjo dicche. Ei Bagan rejjo denei icche 24 tarik poile ami selli ekkan nuo mondir olode Swe Ji Jedi, Swe Ji On Jedi, mane olode sona dulo mondir. Je mondirbo sai ecche, Baganot poile ecche ami, ibere honde sona dulo soito, sona dulor soito. Ibe selli ikkunu sigon murtibo baret hi age, ar bidire somei loi. Bhante unor lakh pin ek dak, pindo soron gora ecchon, sigunore logot piyon, dano dedon, tengayo dedon, hana dana dedon, ama manuchchune, eiya, ekkere huji oyon, ashirbad dedon. Potte amole ecche hene hene alat pelak. Pindo soron de para dilak, ar ikkunu aro baganor serottuni bera duribong, belun, beluno tamaja selong, aro sebong mujungedi. Ei, iber honde sona dulo jedi. Sade o dol. Rong guribak, sona rong dibak, haje huje toyon. Ei be. Ei baganot jidukkun soito mondir elak ekkale bujol benebe bangedi ikku 3800 agon ejo song. Se amolot 10,000 elak soito mondir, Nalanda dokke idu hajar hajar bhikkhu sromon lega pora gottak. Iyot ene amare Jyoti Bala Bhante bujei delli, ei sona dulor soito, ei sona dulor symbolic. Baganor raja Aniruddho ekkale idu dobdoba guri rajyo sason gojje, goda Burman unified gojje. Iyan do guji guji hor. Ate sigon sagon rajyo andire bagudo hure, sidu gor soy sompotti hari enyegoi, iyodo. Te Srikhetroan jekke bagudo uriyegoi, sendere capture guri oi. Sittun sona dana, Buddho murti, jadir je sompotti ani, Buddho dhatu, bek hari ani te ta rajyor ei baganot sumuri thoyegi, ar dole soito tuli tuloi banei thoye. E se soitogun ejo song tige agon Burma. E moddhe guri jaganot, bagananot, Iraboti Ganga parot, e bagan ba pagan ejo hajar hajar noi, lakho manuj sandi protti bojor. Iyen ekkan UNESCO announce gojje World Heritage Site. Ejo age dole. Berette berecche. Ami modi made Burma song lungi gide 21 jon. Tripura hoile ecchonde olode no jon. Ar Dajkulottun ecchonde 12 jon. Berer ei belun seli ikkunu belun ure dibak. Belunot munichor je soron, jeda bade ei siyan seli ecche baganot. Myanmaror ei baganan olode ei dejchanor thik moddhe guri oncholan. Iyenore ek dagi honde dry land, dry land. Iyot ekka suguno usor morubhumi, morubhumi dokke idu pani hom, gaj baj ja elak bek tarayo hebellon. Te iyen Iraboti Ganga parot oleyo idu sidikke madiyan bola noi, gaj bajchun sele buja jai, idu sidikke fosol sedokke noi. Te to se agale 1000 bojor age, 900 hoite 1100 sotabdit, 200 bojor song ei rajyoan bolbola oi puri utte goda Asia mohadejot ei rejjoan, ei bagan rejjoan ba pagan rejjoan onno dejchanir tulonai bolbola oi pudi utte. Ei se baganot icche berelli mode made 21 jon berebar hoda no elo ek dagir Burma ebar doriyei. Burma bole juddho sole, juddho sole no jiye huyon. Je icche mada muk duri. Te ikkunu mone hujiye dole dale bereto bereroi. Hono osubide no or. Engunottun icche no lole 600 kilometer durot e bagan. Baganot enei gallery-ot ready elum mui gide ikko berelli icche olode 24 tarik purnima din. Ar icche ami jebong ode Mandalay, Mandalay jebong hakke bante. Ei seli, ei se belun, heri uran, heri uron. Ei se baganor ekkale February majo 10 tarik parapang oide belun festival oi. Sot sot belunot hajar hajar manuj uri uri belunan san. Sibe ekko rajokiyo festival oi. Mane sibe ekko goda state festival, goda Burmar jatiyo festival oi, unu utsob, utsob. Ejette bojor ole ebong parle amale jogajog goro, sedam tele, punno parami tele, edikke Suborno Bhumi, edikke Protirup dejot, edikke Bouddho Protirup dejot bere paribagi. Ar ei purana Bouddho sobbota, jiyeni Theravada Buddhism ekkale idu je porak porak oi pudi utte Asia mohadejor ei onchollot, seni udo paigi, eni berelegi. Bana boi puri, YouTube video sene se no obo, tomar sosorire nijo sokkoi sa puribogi, bera puribogi, ar bonga puribogi. Tenga puje bej no jai. Ami Thailand, Burma ek loge gurir, mode made 15 din. Jonor horoj jatte bhat pani sara 1.5 lokko Bangladeshi unor, ar Bharotiyo unor 1 lokko Indian rupee. Hono osubide nei, ar mujunge dinot din din baribo horojchan. Ar bonere so puro hi guli don. Hobel hoda hoda ho, ekko video gorongor. Hi sai eccho, idikke jibonot hono dikko? Lakh tenga dile emma dibe. Sigon sagon dikke. Sigon sagon do dikke. Dikkong ar iye, Manalit, Manalit. Emba dono degoj. Oni? O mor medu. Manalit dikkong ar. Wah. Hear the wind in the trees in winter, like a sweet lullaby, remember. Running free as a child with red cheeks, Burmar ei bagan sagalan berele idikke belunot suri agajo urettun sele siyek dokke dol lage, senotte foreigner-un, foreign tourist-un ele hamakkai iyot tenga poije side no goron, hamakkai sorondi.